Lalo jonga lolo. Mna nansi naku guys ufikile umuntu ongoyena yena. Hayi nina aba nje kumama wenu. Hayi nina aba. Fikile umuntu afungonze. Ipasike xa wela kona ipasike yabo. Ufikile yena umuntu ke guys. Apha epasike. Hayi nina ndihleli nanapha. Athi lolo naye no wami ngeimini uzawufika. Akayazi ndim lo. So yani ke. Yeah guys can. Was that cool like it na ke sisitya yogurt in one umvubo in one dish. Yabo. We shared so today is like a yogurt. Kusokulay. Ukhona umbuzo nanike na ubuza guys. Bazadibana nanjani no mama wenu? Ndandiqonda ke ndifuna uthetha. Engekho ekhona. Because she's gonna blush. I wasn't pleased because I won't lie. Because I won't lie about it. So mama wenu sidibana enkonzweni yabo. Inkonzweni eyi-1 eMdantsane yabo. So wasipha eMdantsane ndifike pha mna 2006. 2006. Yeah. Yena ufike 204. Yeah. Yeah. Who introduced you? Oh, I was playing keyboard kwindawo kuthiwa group okuthiwa Sibabalo Gospel Group. Sibabalo. Yes. So I played the keyboard there, yabona. So kanti bafuna keyboard play. So I played with them. Ndaqala nabo ke but aphe namkela ijob ndabuyela kubo. So did you fly? Not that no didn't fly first but nisame kwanda mepa. So on the phaya ke uyalwa chom. Sulwa chom. Hayi upha akalwa. On the phaya Gauteng. Ndibuye ke ne. So ibuba Gospel Group idlale, ndidlala keyboard. Ndibuye sebe recordile i-second album. Yabo. So ndiveni badlalile ke ngoku yabo. So one of the ways ke zoba senze show bangaba because i-album iyathengwa. Safuneka si market. Do you know how to market to market? Nihambe niyothi sina album bethu na ukwazisa into yaziwe, that is to market yabo. Uyigaranda guys. Yes yabo. So sana idea ba masihambe kwicawe ngecawe yabo. Siyo inkonzo nenkonzo. So let's see yaziwe ba we've got a group nje and settings CDs yabo. So inkonzo lena ke yaseMdantsane was one of the churches esaya kuyo. So mna ngona ndifuna amatheri ke pha ngona wona utshela abantu ufike kaShare yabo. Kanti ngalamini abubanjwa ngumoya engcwele. First time ngifike kwenza lesabatha lokho yabo. Fika pha kwaculwa kugcwele for Jackson kwaculwa. Ndalila. Wena nama nayo ikwili 10 sasizokhala amantombi sobabili nayo yalila. Kusahlika lo bazothini ngaba amathela yabo. You know. Ora. So nyani siphele ndi goduka ke fine goduka. But asandilala babusuku. Kuba Monday ndafuna uphindela la nkonzo because the service Monday. Afuna uphindela la nkonzo ndokwamkela uYesu. Ndafika seyiphuma for that never car. Kumfundisi wayiphatha ntetho libanga ndatsho kuye nathi ngicela kwamkela uYesu. Namkela uYesu ngoseyiphumile inkonzo. So my life began to change. So I wanted to be part of that. So inkonzo yasekhaya sesabatha neyazi bazodlala keyboard. Okanye idlala keyboard eyi-1 ko band ko drums and bass kit.
So nda-introduce ikeyboard laa nkonzo yasekhaya. So ndashiya iqala ikeyboard zidlalwa, yabona, but ndimane so this church ke ngoku yho hayi ke ndifuna uba phaa yabo, ndiyathanda ikeyboard. So what I would do, Saturday ndandihamba nomama siye enkonzweni, yabo, then Sunday ndihambe bavuke sendingekho, sendisemdazana, yabo. So athi banaye phaa kumama wenu, xa ndiba naye phaa, but ndiyamboneza unkosikazi, yabo, just an ordinary girl. Eniyololo inxiba into ezinje, zingaveza namathanga, sandike ndibone nee-legs zakhe or anything. Asinjongo olu hlobo, ufuna uthini? Hayi siyancokola ke mse, Jesse, don't look at me like that, andijudge Jesse. So ke zange ndibone ntombi kuye, yabo. Fine, so ndandibone yena thing ii-teaspoons at once, ayitshomi simane sityele endlaleni tshomi le nto sesnack, okay. Andiziyiphanga Hayi tsho, kodwa soyiphola sifuna utya nathi sitye ucibile one. Exactly. So ke ndithi guys, so kulaa cawe ke nyhani ke ndikhulele ndihlale laa nkonzo, and then lihambe ixesha, yabo, inkosi, lihambe ixesha ke. So she's there ulolo, into yalokho ezinde ndibona ndimntana nje wasecaweni, yabo. So nyhani ke sikhule sihambe ke, then silantuke sikhula. It's fine, and then I'm right. It's fine, anyone can do what you want, guys, okay. Uphela God, you're wrong, so it's fine. Nobiphelile, it's fine. God says ngakayenze naye, no one is special here, everyone is special ngokulinganayo, right? So naye mjongo banjani. Hayi just don't worry, izawuphela then iphelile, it's fine, just as a snack, okay. So sidibana nomama wenu ke phaa esikhule worship team, and I had a girl that I wanted to marry. YayiseBhayi. Yeah, but so nyhani ke this girl I want to marry, and andimxelelanga uba I want to marry her. Ndiyambona nje kandisiyile eBhayi siye enkonzweni, sibona ndihamba all over. Nyhani ke mandiqale lolo kakufikile nabanye abantu be-worship team, because I was their leader worship team, yabo. Lalo jonga lolo, mna nasi nangu guys ufikile umntu ongoyena, hayi nina apha nje kumama wenu, hayi nina apha fikile umntu asenkonzweni, ipasike xa like yona ipasike, yabo. Ufikile yena mntu ke guys apha epasikeni, hayi nina ndihleli nanapha, athi ulolo naye nowam ngemini uzawufika akayazi ndim lo. So nyhani ke lihambe ixesha, but now when I wanted to get married at 2011, guys approach ulolo, my wife, yabo, to marry her. Abanye baza kum because ndiyilida kalolo, yabo. Boy, girl, just eat man, kakuhle, chill, yabo. Ndiyazibona tsho, ayazibona. So how many men approached her? I only know about 4. And she said no. Mom has Ithu yala madoda yaza kum yazothi mfundini, lo muntu lidwa nguwe worship team. Unjani ngosikazi right? Ndithi mna go propose. That time my God didn't say anything to me about ulolo. I think about phoqa ulolo. I didn't know what to want to get married to.
alolo azongixelela hayibo my leader wayimbiza my leader hayibo my leader Kanti hi love. Go. Uthi my leader go uthi hi love. Yeah. So ke my babies ke nyani ke yabo angixelele yabo angixelele ba hayi this guy wants to propose to me yabo hayi nyani ke njoya khela ndiyazivuya ndiyamazi la mfana bese kumba ufuna ukupropose ngami Pretend want. hayi nyani ubani ngathi friend yakho unjani na kanti umuntu yebo kanti ndiyayazi ba ndiyazulisa. So this other morning ke ngo guys kulowa sebhayi ndavuka ndine doubt away in my heart. I had so much doubt. Ngiyabo kutheni ndine doubt kangaka yabo. Why am I doubting this thing ngifuna uyenza nomfundisi waphaya sente makandidibanise naye la mntana uzopropose khona isenza kapha wawuvele propose yabo. Nandidyaniswa noyido no man, just eat banana. What's wrong with you? Let's enjoy this. Eat. You are Jesse. Show me. Why are you doing this? No. I said, and yeah, yes, 10 years. Ininzi, that's why. I don't know what it means. Anyway, so you guys, Yannick, Jim, Bene doubt. I don't want to see lower the buy. It's fine. Don't approach this girl. Don't doubt. Go pray about it. Yannick and your tandaza. This other morning, Kengoku, early morning, got 10 of them was 6 a.m. Yes. So was 7. Kwakuye ku good girl. Yabona yehlile. Yeah. This kwakuthandaza ekuseni, yabo. So ngo 7 kuyaculwa ingoma beyi-1 before kushunyelwe and then sigoduke. Ngoku cula ingoma. Kucula ingoma ne? Abo ake bayekho noma bayangena bazofika endlini. So kucula ingoma ke ngone. Oh no. So it's my responsibility bandibiza umuntu ozacula ingoma because I'm the leader. So ndibona umama wakho kusathandaza, ndibona umama wakho endlini kusathandaza. Ndithi kuye anyuke uyolida ingoma. Nje anyuke no worship team awuqala worship emephaya station phezulu. Acula. Yo. Kube kulethi ngwasaculayo. Ngonkosikazi wakho lo. Yo! Hey ndithi. Yo! Kuyacula ndiviwa kaloku ke umuntu uyacula worship bawe. Yo! Oh, phinde asimkhela Satan. Simkhela. That's my sister, man. Sister, I'm alone, man. Like, show me, I'm like, pinch, I'm like, you know, the child pinch, I'm and then I think, okay, you know, what's name? Hela Kuba and husband for no charter. Can be answered, oh, and ha! The thing, hey, the feeling diva, young Wogo. Hey, crash. I can so le feeling divayo ngonda man le feeling divayo ngubawo man lona bawo qha onvisa olhlobo xa ithithi iphele ke ngoku lanto chomi yo emosha video yethu lenzenzayo sathele enkulu wena umumata maseyikisi ayavele ikhuphe chomi uqala ngathi umnyakathi kodwa uqhalile hayi chomi so ndithi ke majepa ke guys yabo iphume ke ngenkonzo. Now we've got this weird thing going on because I'm talking ebusweni
And then I'm like, she comes to me. So rest in my dick and don't know lab some way. I'm like, Pango, I think Pango go 12. So by Caban, then Pango 12. No. I couldn't look at her because I'm like, girl, are you the one? I'm like, girl, are you really the one? Skip on. So I told him, Fundis Wam. Then why it's fine. So I tell him, Fundis Wam, get guys, ne? Fundis Wam at him. Yo, hi, yeah, Fanela, time I didn't want. Yeah, well, but the guys, Subao, it's fine, get guys, near Fanela anyway. It's fun. Because I go, good choir, it's super manga up here, telling up, then the ultimate up, then the instrument players, pianist bell up. So, Lolo, it wasn't flat tail, I would tell I'm like. So, come milk, Dr. Taipa, which was my tongue showing up. So, Lolo, I'm playing, she's next to me. So, don't drive a lap on. Shut up. Anyway. So, young guys. Avele ulolo atumfundisa it was Saturday ne Sunday service Monday service atumfundisa nje edlale athi uliolo uzawutshata uliolo lo uzawutshata angathi no lo ne uthi ngoku phaka ku worship team ne phaka ku worship uthulolo ke ibalisa phaka worship team ka khona uthi phaka kuye oh shut now uthulolo hola msindo hasimkhala I can't propose on proposer. She got very angry. Hey, take him. What's her name? No. So, young girls, yeah. Hey, you can't August. I'm Yamazel. I'm proposing 23 years birthday. One proposal. Yeah. But like it was drizzling. Couldn't it wrong? Phone office in your yeah, good. This is the paper or phone on it. She had office. One beam Tanzan and Gonzin. A very Gonzin. We are figuring we are Lunis. It now. And the Janus, even in the car. Into bayixela uba izadibana nomntu onjani kubantu azawudibana naye akaxeleli and then ke ngoku didi it's a choir meeting no uyaxelela kumfana ufuna ukuthatha 999 cela uzufuna ukupropose wena mfana ukhethiswe ukhethiswe ba ukhetha udibana restaurant okanye enkonzweni na so mina I wanted to meet in church spend imali yami kwanto hayi kumkalo bendispend imali so nyani ke dibana enkonzweni hayi ikhetho dino oh okay. So again, nyani dibana enkonzweni we propose or I propose or kanti vela at reaction when the Holy Spirit told you that this is your wife. Like but I knew it. I sense nguwe lona like how it's been so weird to me this past week. Yeah, guys. And okay, you know what? Not up. Le, uzawundala lo mntana athi hayi kumlo.
Ndincede angabi leader yakhe tu. Angabikho intoni yakhe tu. Andiveni bengumuntu nje. Yabo? Veni bengumuntu yakhe nje. Nyhani ke. Ndithini ke malandulu yolo. Uyandazi umsebenzi. Landulu yolo. Chemese. Wasicentane hanana. Ngikubonile phakathi kwentombi ezininzi. But ndakubonela ntweni qale. But I decided when I prayed for a wife, inkosi yathetha nami uba nguwe lo. Ndiyayazi ke uba uthe awufuna utshata wena. Ndiyayazi uthe awufuna utshata. But ubomi bam abuzuphelela ngaphandle kwakho lolo. Ndiyakuthanda abantu. Ndiyakudinga. No, trust me, she did not. She was ready to say no. Qha because nguzikhali kaloku. Senzo ndim ngaloo ithembo zabantu. Umaqoqo uthi nawaliwa. Akwakenzeki no-2 amaqoqo. Hayi, simple thina. Yabo? So, nyhani ke but nandithembe ubawo kakhulu. I won't lie. Naye andithanda zile. Ndanditya notya for that morning. Yeah? I was praying at night. Yabo? So, wathi ulolo, yho. Okay. Ngathini? Cela. Ndazenza ntsebi ke ngoku mna ta sindiphendula ngoku. Kazothanda mbona uthanda lapha. Again. Wezawuthanda zakakade. Wow. Guys, never. Was mom sassy like when you proposed to her? Like, not like sassy, never like. Can you see that she was disappointed, or can you like she was like a bit ashamed, like in any weird thing? She was disappointed. Proposed one, but at the same time, because we got bow. She wanted to give me a chance and listen to me. Because at the same time, we got bow. Go Kabela no good just so hey, ke uma ear. Nako ke ndilinda ngindeke ngoba sihambe insuku siyakhonza ngoku siyathintintini lo mntu akade aphendule lo phela iveki yokuqala hey sakwenye event eMthatha kula event ulolo wanxiba enye ilokhu epink ethi ethe ebotshwe kule ndawo yo ay Zanlenza ixesha abantwana bam. Tu. Hayi, akathi lunale ngathi hayi kumncede. Salile impendulo cha ngomle siqhubeke sikhonze sithini. Oh, I want to see it. Hallelujah. No, I see that. Hallelujah. Shut up. Anyway. Hey, hayi ngikhoke befundisi ngo. Hayi mfundisi ubani tata makubani. Akade aphendule lo mntana. Hayibo. Shini? Futhi ngisenenda icebo kayo. Ngathi hayi ukuthi hayi ukuthi yebo lo. Ngathi tata pakati. Sendiyazi cha, yabo. Oh, basi. No, sorry, no. Gongo nawo asuka ndino. Ngathi ukuthi hayi. Hayi ke nyani ke makhubalo. I don't know what they said. Nyani ke. Sibe ke ngoku lo xesha ngoku siya. Wabuya wathi ewe. Ndabe ndivunyiwe. My girl said yes. That's how I met your mom. Oh, okay. Did you have a honeymoon? Honeymoon?